Гәылрыԥшь араион аҟны иааидкыланы афымцамч зхы иазырхәо 2123-ҩык абонентцәа ыҟоуп. 2023 шықәса рзы араҟа ихацыркын аԥхьаӡагатә мыругақәа рықәыргылара. Ҳазҭагылоу аамҭазы урҭ Каштаки Гәылрыԥшьи аҳаблақәа рҿы аус руеит. Дара ахархәаҩ афымцамч шаҟа неихуа рыԥхьаӡоит. 587 цыра уи изыԥхьаӡо иҟәышу абри амаруга ҳзыкнаҳауп. Ахатә ҩнахьы инеины икнаҳаны изыԥхьаӡо. Агьыс 377 цыра уи Гәыӡера аҳабла, абра аҩнеихагылақәа хәы-ҩнык, абарҭ иҟәышу зыԥхьаӡо амаругақәа ықәыргылоуп. Даараӡа алҵшәа ҳнарбеит. Уажәы хәы-ҩнык абра Гәыӡера иҟарҵаз ауада аквартира ҳәа ҳзышьҭоу хфазак аӡәгьы иахь инеиӡом. Уи иҳанаҭаз убриоуп, нас, аӡәы ихфазак иҩнаҟа инеиуазҭгьы уажәазын уи иаҟәыхуп. Уи амчқәа ӷәӷәара агнархоит. Аелектронтә мыруга иалнаршоит аҭаацәа рхы иадырхәо афымцамч ацклаԥшра, насгьы ианаамҭоу ахә зымшәо абонентцәа раҿыхра. Иара Гәыӡера аҳабла нас хымз анҵы инықәҳаргыла анаҩс, абри 2500 киловатт иахысны расходқәа змаз, абарҭ рырцәара напы ҳаркит. Иаҳҳәозар, 377 абонент рҟынтәи 24, нас, зда ԥсыхәа ҳәа абас, нас ирацәаны расход змази, иҳарцәеит 10 абра Гәыӡера аҳаблаҿ. Аиаша шәасҳәап, амш жәыбзанӡа зегь мҩахыҵын, рыбжьы мыргаӡакәан, руалқәа ршәеит. Абра сышьҭахьҟа сгьежьуеит, абри Каштак ҳәа ианысҳәоз аԥхьа ҵыԥх, август-сентиабр азы ҳаналагаз, даара агәынамыгӡарақәа абонентцәагьы аадырԥшуан, иашамкәан иаԥхьаӡозшәа, нас, зегьы, аха аамҭа цацыԥхьаӡа агәра рго иалагеит. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, хәымз ирылагӡан афымцамч азы аизгақәа еиҳауп ҳәа азгәарҭоит афымцаҭира аҟәшаҿы. 23 шықәса хәымз ианар-ма иалаҵаны, сынтәа ианар-ма иалаҵаны еиҿаҳарԥшуазар, 7 миллионк еиҳаны сынтәа иаҳнарбоит, аха уи иаҳәо убриоуп, иара атариф 22 шықәса ииуль мза инаркны ахә ашьҭыҵра, ахәаԥса ашьҭыҵра иалагеит. 23 ианар инаркны ашықәс зегьы иҵегь ишьҭыҵит. Ҳазҭалаз 24 шықәсагьы нас ахә шьҭыҵны иоуп. Абри ашықәс 26 аҟынӡа, даҽа ҩышықәса ҳаԥхьаҟа уи ақәҵара ишаҳәо ала ахәԥса шьҭыҵлоуп. Убри аҟынтә ҵыԥх ахә иаҳа имаҷын, уи акәхап, ани 7 миллионк еиҳаны арбага заҳнарбо. Аха иара процентла уҳәозаргьы, хәыҷык, процентки бжаки акәзаргьы, уажәтәи хәымз иаҳа еизгоуп ҳәа иаҳнарбоит. Ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны иҟоуп афымцамч ахәԥса ихарҭәааны ашәара здым ауааԥсыра ргәыԥқәа. Абыржәы, абри ҳазҭалаз ашықәс азы, нас, шәҟәыла иаҳзааит, ирыдыркылеит апарламент, аибашьра иалахәыз ауааԥсыра, уи, нас, шәҟәы зцу 30% ихыхра. Уи даара, иаша шәасҳәап, сара даараӡа исгәаԥхеит, избанзар уи аԥхьа, нас аинвалидцәа актәи агруппеи аҩбатәи агруппеи ҳаибашьра 92, 93 шықәса ахәрақәа зауз, 50% иқәтәан. Имҩахыҵуаз зегьы ираҳҳәоит, абри за льгота ҟалеит, абри за ацлеит ҳәан. Гәылрыԥшь араион аҟны ари ашықәс иалагӡаны аелектронтә мыругақәа даҽа 1000 рықәыргылара азгәаҭаны ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.